Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. As a general rule, dapat. In fact, kung tanawin ka, one of the reasons why there's overpopulation of our traffic. Istorya Espesyal. Aton hambalan ang mga trending isyo sa karon nga panahon. Muna sa ma-change ang landscape sa ating city and maka-ease ang traffic congestion. Istorya Espesyal. Programa nga makahatag importante kag mapuslanon nga mga impormasyon sa adlaw-adlaw naton nga mga buluhaton. Istorya Espesyal. Las 8 tungkol las 9 sa aga kag sa kadomingo. Dire lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Kag karon, yari ang inyong mga alaga. Good morning, syudad sa Bacolod. Good morning, Negros Occidental. Good morning sa malabutan sa atong tingog subong aga. Welcome good no sa aton nga programa Istorya Espesyal. Kaupo gyapon sa inyo kubos nga alagat yung si Hal Israel Ising Salanga. Today is August 16, no? Tunga-tunga na sang bulan sang Agosto, no? Do bo kabe pa survive naton ini, no? Makayanan naton ini siya, no? Ang bulan sang Agosto nga ginakilala bilang Tiempos Muertos o kung Tigkiriwi, Tiempos Tigkiriwi, no? Diri sa Negros Occidental, ever since, no? Tungod Agosto amon siya ang season nga waay gid sang tapas before diri sa Negros Occidental, no? And August 16 padayon nga naga-increase ang number sa aton nga mga COVID patients, no? Nga naga-positive, pero mas madamo ang naga-recover actually, no? Because most sa mga naga-positive are symptomatic, no? And diri sa Bacolod City naga-start naman saka ang aton nga local transmission, but nagapamangkot kita, check kita sa kondisyon sa aton nga mga pasyente kag so far nang ga-isolate sila, but more on trangkaso gid, no? Ang ginahalinan sang ila ang pag before ang result ng positive sila, ginabatsyag sila daan niya nakataro yan, no? That's why tugudugan may bisita ko gani, no? Itawagan ko man lang siya, i-discuss namon ang about sa paano siya na-encounter, paano siya nag-positive ya, no? Kaga ako mismo gilibog ba ng ulo ko gani sini, no? Kaya because anyway, doubts naman yung aton ya, kahit hindi mata-doktor. Tugududa ako sini mo, no? Kung may ginabatsyag lang niya gamay, hila naton, kaya betra kasuhon ka, kag timing magpaswab ka, do medyo delikado, no? Salamat. Kag may tendency nga positive ka. Damos na abe. Pero lain naman yung explanation sa aton man yang doktor, no? According naman sa aton naman yang mga doktor, pag gin-test kaya nag-positive kaya, most likely may COVID dia sa imong lawas yan, no? But most amo lang hindi ka kapatid, hindi ka hindi kundi siya nagahalin because classic na siya madula, no? Positive ka subong pagpa-swab mo,
negative ka na. No? After 1 week, negative ka na. Tapos wala man siya maginainom mga bulong. Kadamo abil sa akong kilala because akong chairman sang OFW repatriation diri sa Bacolod. No? Kadamo ko diri gina-deal ng mga OFWs. No? Damo ko diri gina-deal ng mga cases, especially sa mga overseas worker. Kag mostly sa mga nagka-positive gina-isolate namon, wala gid siya. Wala that's why ganito asymptomatic pero mahamot gid no kay may damo-damo ko grupo ng OFW, syempre along the way gakamit tas talaga kilala ta sila. Nga ga-positive at first ga praning no ga stress. Tapos sige ko update sila. Igina-swab sila. Siguro mga after pila ka days na guro, 3 days, 4 days or 5 days. Why na? Dula na negative na sila. So ang guan na bakasyon lang gid sila yan, no. So isa sa mga possibility is base kung papakod yung maguro to immune system. Base mo na kablo ka sa subong why siya be cure mo. Aga-assume talaga pa na sa subong, no. So istoryahan ta dugay-dugay na may special ako diri nga bisita nga gin-invite you gid, no. Migo ko gid. So at least may nami gid nga mahalin mismo sa isa ka gin-declare nga positive bala, no, ang ini nga sistema. Ang ini nga balita. But before sila balikan ko anay ha, may i-review lang ko before ko tawagan na ako nya bisita. Ma-remind lang gid ko kagabi gin-extend ni Mayor Bing ang MGCQ, no, last night kay 15-16 subong MGCQ gin-extend dia bali same gyapon ang aton dire status, no. Ang masubo-subo lang gid dire mo na ang aton nga curfew, no. Ang masubo ini siya for the business sectors. Amo lang gid ang akon man nga kapatag, but you know ang belief binaton dire and even our health officers nagapati sila ya kuno nga the virus will stop spreading when people stop moving. No, the virus will stop spreading if people will stop moving. Meaning kung wala movement, kung wala magagwa, wala magalibot, hindi siya makasaylo. Iba na, bigyan ka masako sa Facebook, kahambal sila ang virus, siguro nocturnal, buhi isla kong gabi, at saka panagot at ranan, sala na siya actually, hindi na siya amo na siya ang reason dira, no? The more, siyempre kung aga, hindi mo punggan ng tao, mo bra ginaya, matrabaho ginaya, mga buhi ginaya, no? Hindi, amo na, balalo, hindi kayo patay sa COVID, patay kaya sa gutom. So, ang pinaka-safe is gabi. Kung wala naman ang movement, better. Ako personally, nami ako sa curfew, gidya, no? Nami ako sa curfew because linong ang dalan, wala ka na makita ang hubog, wala ka na ang kabataan subong, hindi ka night out, no? Nablang ka early sa ilabalay, mas makabanding sila ng mga ginikanan, sila ng mga utod, no? Safe ang hearts ang ilang ginikanan, at peace tungod safe ilang mga bata, aral lang makita na sila panimalay. Ang disadvantage naman is of course ato naman yung utod yung mga negosyante, no, nga ang pangabuhian bla aram niya sa gabi man niya no. Especially ang mga bar, no, mo nang medyo masubo-subo naman daya. Although ako personally wa man ko yes lang yung naga bar hopping, but yun makita mo lang dira mas lang naga-survive. And klaro hunta same lang gid yapon ang sitwasyon sa aton yung mga night shift, no. Present lang yapon sang ID. Nalipat yung magtawag gabi sa PNP, no. Gusto ko matsindihan kung ano matabo bula sa mga nagadulong kung gabi. Amo gusto ko tani kay man ko to last night kay Sir Liada nalipat gid ako, no. Nang amo lang gid na siya siguro. Ang nagadulong siguro dala siguro sang sang employment siguro ID sang iyaman niya nga partner ng dulong nga night shift, no, i-present niya siguro sa ating mga kapulisan. I-verify na siya. Basta ang tanan nga night shift wala gid ta problemahon. Basta night shift ka, just present your ID, your company ID. Kinabutang sa executive order naton nga exempted mo dira. Okay? Ang liquor ban extended sa gihapon, may liquor ban kita sa gihapon, no. No selling and no consumption especially sa mga public places. Pero sa inyo balay, okay lang, wala gid problema. Close ang 3 ka market sa gihapon, kag every Sundays isarain na siya. Ang reason, disinfection, sanitation. Tungod amo ng source nato sa tanan, amo ng source ang ato niya, especially pagkaon ng aton diri nga ginaistoryahan, no. So amo na siya ang pinaka-importante gid diyan, no, nga amo siya pinaka-importante gid nga lugar because tanan kita nagapaninda dira and tanan niya makuha naton dira sa mga market naton ginabit-bit naton sa mga panimalay. So mas nami gid nga matinuan siya, at the same time safe man ang aton yung mga vendors, not much with
mga suki, with the clients, with the customers, but more na siya sa mga vendors naton. Kaya vendors na exposed every day. Sasari nga deal ng tao, sasari nga oyatan nila ng tao. No? So, amon lang gid na siguro, a few lang gid nga reminder subong no, sa pag-extend sa aton niya MGCQ. And may isa pa gid ako diri nga gusto i-discuss anay, ang about naman niya sa barrier shield, no? Because sa gapon, nanawag ako yesterday sa PNP, maging clear na gid akong issue about naman niya sa barrier shield. Kaya mo nga katabo sa bongo. Tigin-implement na sa bilog ng Pilipinas ang barrier shield. And ang nag-implement siya is si Anyo. And in-impose na siya sa mga local, sa mga city and municipality. Pag-impose siya na, automatically, LGU man ang madakop. Hindi man niya pwede nasyonal. So, bitaw ang gapadakop. Kung madakpan ka, ako na pag-chindi ha, please message me kung sala, live mo ko sa Facebook. Pag dakop si mo, 500 ang violation. Amo na pag-chindi ko. Ang kakatabo subong is si PNP kapang dakop pagid. Tungod mayroon man sila basis, which is the National IATF manyang guideline. Ang lain lang amo sinay. Amo nyung nabatian yung feedback, halin man niya sa akon yung kilala ya, ang nagtawag sa akon. Kung si bitaw madakop, mabayad siya 500. Kung si pulis ang madakop, pagbayad sang nadakpan sa LTO, ang nabayaran to 2,000. Doon mo na sa akon, I think, ang muna sa akon. Sige, sir, ang akon niya 500. Pero ang akon niya yung upod, gindakop siya, pulis nakadakop siya, hindi ng bitaw. So, sa bitaw, 500. Sa pulis, 2,000. Because, ang pulis ba ay nagkakolekta bayad mo? Pag-issue si mo sang violation mo, dito ka na ibayad sa LTO. Kaya wala nag-collect, wala nag-uyat wartay ang pulisya. Ma-issue lang gina sila kung may violation ka. Pero ang lang gina, na-confuse lang gid ko sa gin-report ko sa akon, kay kung may violation ko no, ang bita mahatag siya citation ticket. So dito siya mabayad ya. Kaya wala mo nagabato, tandaan nyo gid yung dakpan ka mo, hindi ka muna magbayad sa officer naton ha. Kay kabalo man na sila, kay hindi man na sila. Si bitaw, ma-issue citation ticket, bayad sa LGU or sa NGC, 500. Pero pag PNP ang issues na ko no, dito ka bayad si LTO. Tika si LTO ay na yan nag-impose ang shield. Kaya because local government unit niya sa DILG. Hindi man niya national. Meaning si LTO, hindi niya, why niya violation sa shield sa kay LTO, ay hindi nabutang da. Ang nabutang da nila ya is, ano mo gini, ng mga violation na gani sa LTO man. Basta minimum na tag 2,000, tag 3,000, mga manubla. Na why na sila yung tingin nito. So, kaya why na sila consider sa mga barrier shield na yan, hindi na parts ng ilang sistema ya. Pero ang National IATF, naghatag man. So, may confusion lang gid no. I-clear na siya, gin-discuss ko lang diri subong because sa mga feedback na baton ko. I hope ma-clear na siya sa aton niya nga PNP, sa aton niya LTO, at the same time sa aton niya bitaw. Mas nami gid no. I-discuss ko na actually tomorrow man kay tiwayo opisina 1 week sa NGC. And yesterday na ako nakabalo about sa balita. That's why isling ko i-start ni sa aton niya mga kapulisan sa aton niya bitaw kag sa aton niya LTO. Mas nami gid nga ano kita do kumbaga synchronize ang aton tanan nga gihod dire. Okay? And ano pa gid mga few reminders naton dire? Amo na ang NGC Monday mo open na for your information no and guidance sa aton mga pumuluyo sa Bacolod. Ang government center mo open na siya by Monday, tomorrow. Pero ang Capitol, hindi ko sigurado basta si provincial Capitol nag-ano man siya mo. Nag-lockdown man siya, no? All right. I-try ta na lang tabi kung matawagan ta na siya. Ato niya bisita. But before siya na, review lang gid, no? From Action Radio nga page, Bacolod City, may pinakadamo nga bago nga COVID-19 cases sa Western Visayas kung na-report sa buong adlaw. Do yesterday, niguro. Bacolod, 67 cases. Iloilo, 24 cases. Negros Occidental, 22. Iloilo Province, 15. Capiz, 3. Aklan, 1. Antique, 1. Guimaras, 1. Ayun. So, posted 13 hours ago, no? So, kabay pa... amo na siguro ang resulta kung massive ang test, no? Amo na resulta kung massive ang swab test bala, no? Amo siling ko obserbahan nyo kita na kung ano yung nabatsyag, no? Kasi hindi kaya kapakot kung ano ni sa ang COVID, very mysterious, no? Ang ini nga COVID. Okay. Mayroon ko subong bisita. Actually migo ko gid ni.
gin-invite ko ni siya kasi siling ko currently tested positive ini siya. Kag ma'am o tiyagid no kasi siya mismo naglibog man ng ulo. Kay ang iya ginabatsyag, kag ang iya gin-experience, ka-common bla sa aton tanan bla. That's siling ko tawagan ko siya, no, kumustahon ko siya. And okay gid siya, is very healthy. Kalibog lagi ng ulo sa subong, putiway naman sa choice tungkol na-declare naman, kag as I have mentioned, ang COVID hindi mo siya mapaktan eh. Very mysterious siya katama. It could be nga positive gid man siya, or it could be nga tungod lain na temperature sa lawas ya. Katulukon mo, ang na-check sa lawas, ta una temperature mo, kita mo sa mga mall, gina-check ta. Minimum taas-taas na siya, may tendency gid siya nga basahon niya as positive. Benefit of the doubt lang man natin ginahatag, no? But why tayo right yung mga question sa aton yung mga sa science, no, sa especially sa mga doctors naton sa resulta sa laboratory. Naglambal ko pero may bala hindi alta magpati eh, pero mas nambi gid yang aware kita nga daan because base bala tungod hindi kita magpati, base dira pagid magdamo og maglapta ang virus tungod way tagapati mo. Galing amo lang gid na tungod kay misteryoso sa iya katama. Do hindi ka katsindi kung diin gid siya gahalin, kung diin siya badulong. Live subong si hindi ko actually sure kung number 400 pila ni siya. I think patient number 400 ini siya, no. Ang ako niya amigo, ibutan ko live sa ato niya Facebook kag sa radyo subong. Migo, good morning. Hello, good morning. Yes, Migo, live ikaw subong sa Diwa Easy Action Radio o Konsehal Ising Salanga. Live man kita sa ato niya social media. Although Migo, ang imo nga monitor basi pa hinaynayan mo gamay, kaduga feedback siya. Thank you. Kita mong tingog pa lang bilog-bilog, no? Sino magpati ang positive na saya? Alright. Migo, okay na? Okay, gina-adjust gamay ang volume. Hello. Okay, kumusta, Migo? Kumusta ang bugtaw mo? Ari kay muyong di sa kwarto ko. Ako, first of all, gali, Consilor, good morning sa tanan nga nagpamati sa imong programa. Sa imong interesante nga programa sa mayong aga. Kagkabayang health, ara sa inyo. Kabayang health, ara sa inyo. Very good, no? Tsakto na siya. So, ang pamatian lang kasubong, duway mo naglibat yung tingog. Do ka energetic mo paano nag-start Migo lang adila sa mo no kasi syempre for the sake of privacy man no paano mo nabalaan nga positive ka anong reason kung nagpa-swab test ka kaya anong ginbatsyag mo antes sugdatan na sa pinaka-start yet no anong ginbatsyag mo anay Migo actually ang salakyan ko sa uluunhan sang wana parking sa GC, di nagulan siya nagbigad. Di kaya dali lang puli, nagsulay ko, nag-attempt ko magsulay, nakakalo man ko, nakamas man. Ang balan pa ko gani isang puso niya, sir, ulanan ko, tinggamay mo lang niya. After siya though after a few days, kabatsyag na ko nga daw may jutay, kaya katol ako, tulunlan. Kag do matolerable man lang do ka ordinaryo man lang bala ay pagka Lunes do nag-amat-amat ako develop sang fever hasta dahil damo na balita nga kalatabo to sa prosbi sa Pina sa Lantak decide ko hindi ko ma-volunteer ko siguro nga ma-contest mo ko although nga ako niya nga kung kaya ko niya nga blasago niya iwagig ko niya igo iya. Kaya kargado mo ko sa vitamins no? Okay, wait lang. Balikan ko ha. Nagsulay ka. Nagsulay ko sa ulan. Okay. Because ang common subong nga katabo, mabasa agad sa ulan. Ako sigurado ko na because personal ko siyang experience eh. Mabasa na ko sa ulan gamay, kanakasuhon ko. Halin pa na isang unaya. 10 years ago, 15 years ago, masulay lang ko gamay because ang lawas na hindi pala rios mo, may mga lawas nga sensitive. Ulanan ka lang gamay, tendency mo is nang kasuhon ka ginaya. So, sa imo, ang tabo is nagsulay ka. No? Nagsulay ka. And then, nagsulay ko. Why ka naligo after? Nalipat ko, kaya kuhan ko lang nga kagamay malang, kaya ano na, igo gali, mo na to gali, ginpangkaso ko. Tapos daw may jutay nga dry nga ubo hindi ko makuha man lang ni siya. Pagka Pizza City nagpa-swab test ko
7, 8, 9, 10, 11. Pagka Wednesday na sa the following week, yun dito, area. Kanami na sa tulog ko rin yung pinanawag di sa balay. Okay, wait lang, amigo. Balikan ko. Oo. The reason yung nagpa-swab ka is naglain mo matiyag. And, syempre, exposed ka man, di ba? Exposed ka man, especially nga last week, may mga masubo ng mga balita kita nabatian dito sa government center, no? And that reminds me, may deepest sympathy gid no sa ako niya nga friend yo gid lapit gid sa heart ko nga syempre nangin biktima man sini nga COVID, no? Okay, so since nang may mga balita, amo tong nag-push sa imo or nag-encourage sa imo nga magpa-swab test. Correct. Okay. Especially kay lain matsag mo. Actually, isa nga muna to ganiya, matamat ako to recover ya. Galing kay para lang nakasiguro, may baby, pwede nga daan di sa balay, nag-decide kung pa-swab test. Kaya pagsugod pa lang nga daan niya, nag-isolate na ko yun, nagsaylo na ko kwarto. Okay. Para lang sigurado. Okay. So, nag-isolate ka, and then after sina, nagwa ang resulta nga positive. Last Wednesday nagwa ang resulta. Ano pa, wait lang gid. Isa pa gid. Ano feeling mo kinaswab ka man? Medyo ang kuwan siya sa ilong medyo ngilo. So butangan siya bali do cotton buds, di ba? Oo. Okay, so medyo ngilo. Hindi man siya sakit-sakit gid. Hindi man siya sakit-sakit gid. Ako mag-swab, hindi man. Kangilo lang. Kangilo lang gid. Okay. So nagwang resulta, gin-isolate ka mo, gin-kwa ka? Pag-gawa sa resulta. Wala. Doon nila ko yung nagsaka ko sa nagkuhan ko ya kahit tika dako man sa Hamon Balay. Baboy Dalom. Oo, the third floor na ganyan sa Tagoro Sa second floor ko ya, ang kwarto di sa Balay, 5 kabilog sa kwarto. Alang-alang mo pa-isolate pa ko to yan, mas mayo, di komportable ko na di, may CR man na di sa babaw. Okay. And, kaya mo na nagsaydo ko di sa babaw. Okay. So, since na-isolate ka, anong batsag mo? Pagkabalo mo niya positive ka, anong imong batsag? Taas BP ko doon high blood ya be? Oo. Kahit hindi kong pating at makaso lang to, nag-positive gidayon. Okay. So, question, anong matsagan mo subong? At least subong yung matyago ya, nag-tinero di sa balay, dito sa lang ginagutom. Oo. Pero why signs? Why na ko subong fever for since Monday. Kasi madlaga na mga 6 days na. Wala namang ko ginaubo. Okay. Kay gawander ko siling ko, anong feeling sa mga nakabalo nga positive sila? Actually, same feeling man, no? Sa ako ng mga OFW, amigo. Gina-update ko na sila mo. Atong why pa ni, hindi pa ni why pa ning mga local transmission. Gina-update ko na sila mo kung kumusta lang inyong feeling bla nga nagpositive ka mo. And 99% sa ila, wala gudya, hindi sa katsindi ko kung nagpositive man sila. Siling ko, tiyan mo ginabi ko sa symptomatic ka mo. So, papahuwagin ka mo, na-isolate ka mo. Until nag-end ang ilang wala ubo, wala trangkaso, waay kuno iban gadula. Ang imo nga sense of taste and kumusta? Sa nagligad naka daw hindi gid man totally nga na dulaan ko panabor kay sige man niya kaon ko. Correct. Namit yapon ng baboy. Ang baboy namit yapon. Haram na yung baboy ko silo. No, that's gawander kita kung anong feeling bula kung positive ka ko like sa imo, so I can dula yung mga sense of taste. Wala. Nami gyapon na pagkaon. Oo. Okay. And sa subong kadamo sang mga local transmission subong. Kadamo gid. And although ang iba negative naman, inablang i-declare mo sila 2 weeks ago nga positive, pag swab, negative naman sila, no? Although taas ang cases naton diri subong, galing kay ti amo na ng
hindi ka katsindi kung bakit pag contact tracing, pag may close contact sa tao, automatic ano ka mo, i-swab ka mo. So, especially sa buong nga trangkaso, tigululan, tendencies are taas yung mga temperature, no? Pag-test sa imo. Damo subong sa mga positive patients, no? Question nung, like sa imo, experience mo siya personally. Ano mo advice mo? Anong damo ka discriminate? Inablang nahadlok bala. Anong nabatsagan mo ya sang pag-ambas mo nga positive ka? Ano nga discrimination imo na experience? Actually, sa ako niya, wala mo ko yung naka-experience sa discrimination. Ay, tiyari mo hindi sa balay mo. Pero ang nakunan ko ya, ang timbang din namon, nga wala mo ko na ya ganiiga contact sa iya, since ang panimalaya to ya sa unahan niya, discriminate na to ya. Okay. Ang guwa lang ako mo nga nag-aubra di siya sa balay. Ang pananaw to sa iya, pamilya ya, daw by Rosman. Kaya mo ito nga nagreklamo ko sa barangay. May anti-discrimination law kita eh. Correct. Imbis tani nga i-support, no, ang kakalakalain sang perception sang kalabana, no? Nga imbis tani nga i-support buligan, hatagan moral support BKT, may naka close in siya sa positive, ay the more nga pananaw nila sa mga kanya do sapat. And the experience mo gid siya and your family. Hello, okay Lord. Yes, na experience mo gid siya bali kag sa imong nga family kag mga upod mo da. Tapos ang pinaka layo ko pagid nga relative kay medyo before nag-positive ko, gaplo pa masyari siya sa balay, ay pati na to sila yung kuan. May taga-singkang nagkutso-kutso to dito sa ilang barangay. At mo man todo, mo man ginakuan man to sila, gina-discriminate man to sila, hindi na pagpag-uon sila balay. Ay labot man na to isang mga tao to isa. Correct. Bali ang unfair dira, amigo, kay hindi mas tested positive, no? Pero grabe ang discrimination sa ila. Actually, speaking of discrimination, damo report sa akon. Ibang taga Banago nga may mga establishments nga naga-discriminate sa ila. Mabalaan ka lang nga taga nga lugar, do pa nila daw positive ka naman. Well, in fact, kung tulukon mo gid ang mga naga-positive, balay-balay na siya, purok-purok or subdivision na siya. Na the entire barangay. So nag-set siya la impression niya kung dira nga lugar gani, automatically do positive ka man. Do mo na siya. I think isa sa kulang ini siya no sa education gid isa gid dapat ang education drive bala agang awareness nga basahon sa mga tao sa palibot naton mataas-taas dapat no kay para hindi kita ya magano like sa ako personally kasugat yung mga daan niya especially sang first gid niya quarter sang April May gid kasugat yung mga OFW daily kagasimple lang gid tama sang advice. Oo, kita ko na eh. Oo, social distancing, mask kagabalo ka lang dapat sa mga protocol mo. Amo na kasimple. So, dapat wa itag na discriminate, no? Not even ang mga positive. Kag more so, ang mga way nagpositive, ng mga lapit lang yan, pamilya lang yan sa mga nagpositive yan, no? Because unfair siya katama eh. Gasuffer ka na, kung positive ka, gasuffer ka emotionally, gasuffer ka mentally, gasuffer ka physically. Siyempre, kasi isahanon ka na mo, tapos ang mind mo bothered na. Why kaya na-bother ya? Hindi kaya affected mentally, Migo? At sa subong medyo gina-control ko lang eh. Kaya ang concern ko man yan, pamilya ko man mo. Correct. Also, galing kaya we have to face it. Kaya, amo na ginatawag nga, positive ka na, kinala na maminsyaro mo, positive man sa Japon. Correct. Correct. Kaya, hindi maagilan ni siya eh. Kinahanglan ang moral support bala sa imong palibot ako. Although diri sa amon nga subdivision ang moral support di sang amon neighbor sa overwhelming kag subong man sang barangay kapitan namon di ga kuan di saya ga tagid sa concern.
Ang nakunan ko lang yung iban galing yung mga tao nga atubang bigay yes atubang kung magtalikod lain na kabay patani i-correct naton ina nga attitude. Okay. Question amigo. Anong imong nga gina-maintenance? Anong imong nga paano ka anong sistema man niya para maka-recover ka? May ginainom. Anong may ginainom ka nga bulong? May ginainom ka nga food supplement? Wala ko may ginainom nga bulong. Okay. Although may nagatag di sa akon nga bulong kag daw epektibo ni siya daw sige na sige ko man. Kung ako niya nga ang food supplement ko halin sa unay taas ang dosage ko sa food supplement niya ako nga vitamin C is 1,000 milligrams. Okay. Gainom pa ko vitamin E. Gainom pa ko vitamin B complex. Vitamin B3. Taran nga vitamins mo yung saran mo, binatay ko na, tingalahan ko galing yan, igo. Do kompleto ka man sa vitamina nga doon na gano kapayano. Tsakto tong hambal mo, amigo, no? Because same na sa iba yung mga patient, yung mga symptomatic na nakilala ko. Hindi sila nakabalo kung immune nila. So, hindi immune nila, inom sila vitamin C. Pero ang funny lang is this. May kilala ko, wag hindi inom vitamins. Wag na siya inom. Seaman. Nag-positive. No? Gin-isolate. Ang bakuti, nag-negative na siya. Siguro, kumusta? Anong proseso ang ginimo mo? Sila nga, wala agad ko kabalo. Nagkaon naman ko sa insakto. Kag nagsigil ako ba sa libro ag Facebook sa isolation ninyo, dira sa Bacolod. Kag nagpa-reswab, kag bagwa negative na ko. So wala siya kung maginimo. Why not even exercise? Kaya hindi mo siya kagwa sa isolation area mo. Nga kahaon lang git kuya, sige kahaon lang git kuya. Sige that's why doon hamalya ka na daw git kuya bilid niya sa COVID diya no. Nang siguro tsakto ginaguro bala, amigo, nga ang isa sa mga pinaka-strong naton lang tool against COVID is ang aton immune system. No, possible gina siya. That's why ikaw, example sa imo kung nag-positive ka. And na-mention mo a while ago, nga damo kaya sang damo kaya vitamins na ginainom. Kag kita ta kaya personally, permi mo ka healthy gid si mo katama ya. I mean sa imong edad, you're very healthy, no? Energetic kaya katama. So, maybe the reason why kung wala kaya ang maginabatsyag subong is because bako din mo immune system. That's a possibility. Kaya nakita ko most sa gina-atake tudo sang COVID nga mag-positive siya is ang may mga ka-exist na daan I think ng mga illness ilang lawas. Do gina do gina blow up bla, do gina buhi pagid, do gina palala pagid. Think amo na siya. Ang isa sa mga reason ko nga may nagakadalman gid, no? May nagakadalman gid. Pero like sa imo nga sufficient imo nga vitamins, bako din imo nga lawas, bako din mo immune system. Amo digong reason siguro kung nga asa subong niya yati ng why ka man niya maginabatsa gid. Kaluyan gid. I think pamuyuan gid sang tudo, no, inang imo sitwasyon dara subong. Migo, may kapamati subong nga mga positive man, no? May kapamati subong nga tested positive man na local transmission, LSI, Aporman o kung OFW. Siguro kung may mensahe ka para sa ila bilang isa man nga nag-positive, mag-monitor sila subong kag ilang pamilya, anong mahambal ta sila? Na-advise ko lang sila nga i-maintain ta ng mga requirements lang ginakuan sa aton nga aton pagkaon. Hindi kita malate sa aton nga pagkaon. Tapos number 1 gid ang tulog. Kay kung gatulog ang aton gid nga pagtulog amo na sa maka-energize ang aton nga kuan lawas. Okay. Mainom kita vitamins kay once nga maigo ka siya kuan niya ang vitamins sa food supplement makabuli gina mo. Kaya ang pinaka number 1 gud ang pagpangamuyo. Nami to ang tulog, no? It reminds me kay lately nablado ka kulang gid sa tulog, no, because of ang tao subong nami gitong advice kay ang tao subong mahilig na magpulaw because of social media. Ang time nga ipahuway gina Facebook, gina social media pa, gina YouTube, kung ano na lang sa Facebook hasta magaga, and that includes me. Grabe ko daan mag social media, hindi ka kapahuway kung sige ka lang monitor sa mga balita ag sa mga update dira sa imong account. Nami itong imong advice nga ang pagpahuway, ang pagtulog is really, one of the best remedy gidya para magbakod ang imong immune system.
kay Councilor, nadumduman ko, sang naigo ko sa kwado, jutay akong tulog eh. Mhm. Plus, Di video ko, dito na yung nadalman. jutay tulog mo, plus nagsulay ka pa. Nagsulay pa ko. Okay. And that's why isang pagpaswab mo, nag-positive ka. And ang last mo to nga message is ang, siyempre pangamuyo, gid, no? Ng faith, gid, nga maproteksyonan. Importante gina sa tanan. Maproteksyonan kita, ya. Last Migo, message mo naman sa mga nag-discriminate, sa mga, hindi lang sa mga nagpositive, kundi sa mga pamilya sa mga nagpositive. Ang panawagan ko lang sa mga pumuluyo na kung may kaingod kita nagpositive, hindi naman sila simuon bala nga daw pananawtan na sila daw mga kagaw. Instead nga amo na taning himon tay itagaan nila sa moral support. Kag at least kita lang mag-discriminate tuloy kunon taman naton kaugalingon. Way ta kabalo basiga discriminate ka asymptomatic ka naman gali. Amo nang ang akon nga ma-advise kag ang kutso-kutso bala na councilor no. Wala gina sang may maayo nga kaladtuan. Kag dapat sa sini nga crisis no sang COVID-19 kinahanglan na magbinuligay kita maghinang panay kag although masunod gito ang protocol para sa kaiwan sa tanan. Wala nang mabilin ko, Councilor. Madamo nga salamat, Migo. Paayo ka gidira. Kita after mo da, no? Surehan ta na, mas kajuta. Sa subong, tipila pa man lang cases naton, 400 plus pa man lang. And I hope hindi na siya magdugang. I hope hindi na siya magdamo. And kanami man sa imo man nga testimony man, no? Kanami man sa imo man nga gin-share subong aga, at least mangin reminder sa aton nga we have to stay healthy. If hindi ta magsurya about COVID, let's just talk about pagsulay sa ulan, pagtulog sa insakto, pag-inom sa vitamins, you know, kanami lang gid nga reminder sa imo ginhatag diri subong. Kung inablang kung ipahigad ta si COVID, this is really a reminder for us nga halungan ta aton lawas kung pwede ta pag-expose sa ulan or ligo git after, kung possible pa lang ng tulog sa insakto, hindi agad pulaw. Inom sa vitamins, kaon sa insakto, no? And pangamuyo gid dapat for protection. Salamat. God bless sa imo and get well soon, ha, Migo. Okay, goodbye. Thank you man, thank you. Nabatian si patient 400, no? Hindi ko sure kung ano, I think 400 plus na siya nga patient na tested positive, pero kinagalibog man ang iyang ulo, no? Gin-inform ako yesterday, that's why gitawagan yung siya gani. Balaga libugin yung ulo kaya konsehal, no? Hindi ko kachindi kung nagpositive ko ya. No, kaya nag-start naman siya pag sulay ko, nagpinulaw lang ko nagsulay ko sa ulan, tapos nagplanning ko because may mga cases dira sa government center na nagpositive, nagpaswab man ko. Pagpaswab ko, nagpositive ako ya. At sa subong, hindi ko kachindi. Dahil sa kunay malipong, hindi ko na sa COVID, kunay sa high blood, damak mo positive kay mo ya. No, siburo ka lang gamay, nagpositive ka. So, amo lang gina, kalong gid kita because amo na sang na-mention tabla, hindi kita kapakot because hindi siya nga COVID, hindi siya nga virus, is very mysterious, no? Very mysterious siya. And hindi mo siya maitsindihan, hindi mo siya makita, hindi siya gyapon mapangitaan lunas, no? Hindi siya gyapon mapangitaan cure o kon bulong, o may mga phase 1, phase 2, phase 3 na nga bulong ko no from different countries, no, pero why pag kami nag-declare ang ari na buo na ang medicine para sa COVID, no, meaning for as long as ara siya sa palibot mga palangga no, mga ka-aksyon, halong gid kita, no, hindi kita mangamanta, hindi ta magkumpiyansa because tsak to kagina mention naton bala, sometimes asymptomatic, hindi ka kapakot, sometimes ng isang senyales, especially kung bayo ang mga lawas. So, the best thing na himuon natin subong is to strengthen our immune system. Bisan waay ka pa, maginabatsyag, start na nga daan, no? Inom vitamins. Ako ganun nga, pangita ko mga brato naman vitamins subong, no? Mga tres naman yun ang vitamins subong. Ang vitamin C, brato naman, di ba? May mga tag-3, may mga tag-5. Okay na siya. No, importante. Sasawain na gid,
energize dira asimo sa way naging magasulod dira sa lawas mga nga maayo nga mga substance, no? So at least gapaload ka man lang gani, no? 30 pesos, only 50 kita gani maka-internet ka, vitamins yung supplement na para sa imong lawas, ha? Hindi mo yung pag-i-baklo, no? So supply kita, vitamina sa atong lawas, nagiltigit yung isang tulog, no? Kay grabe ako magpulaw, no? Though gakapiyungan ko kisa, ayawan ako kisa pilit, boligad. Kadwa ako nangapi ako na stress ang hapon. Kaya man daw, ano nga akong style ni. Nangapi mo ako na 9 ang gabi. Tapos before ako nagtulog, tungkol sa mga balita, ano yung batian ko ni Bilao? Nag-inom ako sa 2 ka bulong, na daw food supplement na lang for life. Naami siya actually, nung ganun naami siya, kung aga mo siya imnon. That night, do papraning lang Di pa inom ko 2 ka tablets. Sus, higda ko naman sa 11. Tulugan ko na 5, media sa aga mo. Duga init ang ulo ko. Hindi ka kaya katulog ya. Hindi ka man basulon, kaya kulingon mo lang. Hindi ka katsindi kung kapitong nagpapulaw si mo. Atong food, hindi na ako maglibat-liwat. So mga 2 days nakuha ka pangapi. Wait lang. Ano yun? Choco, ni mo. Basta ng mga 2 days nakuha ka pangapi. Pagwain ako nag-inom ay gabi, no? So okay ang vitamins, pero hindi maka mag-OA. No? Hindi man yung patami ito yung alas 3 ang kagahon na do mapa-SM ka pa ya, no? Nang ano lang, dapat ibutang man sa insakto nga oras, insakto man nga time ang pag-intake ng vitamins. Ang too much is not good, no? Ang sobra hindi man nami. And ining mga lockdown sa mga barangays, no? Nahambas ang atong bisita gina, we continue to appeal hindi ta pag-discriminate, no? We understand nga syempre hadlok ta tungod health ang istoryahan. But hindi na sila yung mga ang virus wala na siya gakamang, no? Ino lang ang kilala ko, istoryahan niya ko mo nga naglabay siya kuno sa balay kuno sang may positive. Dasigdagan niya kuno nga ano sa lapit sa gate. Pinsar ko lang wala nagakamang laway pa kadto simo Hindi na iya nang dapat sindihon ta na educate ako gulingon ta, no? And imbis nga mahadlo kita, kung ma-extra kita, mas namin mag-extend lang kita bulig sa aton yung mga nag-positive, no? Nga mga utod, especially diri sa mga barangays naton subong gina-lockdown yun na siya. For the reason nga aware kita katama. So meaning kung aware ka na, no need na mag-overreact kita. Or worst, inablang i-treat as lab lang daw kalain gid, no? Kay mas need nila subong ang moral support, no? Especially sa nga chimpo. So, ang reminder naton sini nga Domingo sang aga, you have to stay healthy, no? Ng sufficient nga vitamins, kung may enough kita, we help. Kung may neighbor ka mo dira, nagkinalan bulig, doon positive ang iyang case, buligan naton. And at the same time, stay healthy. I think number 1 gid na nga kinahanglan natin is stay healthy. Kung minabatsikan ka nga doon din na amo gani, nga doon kasuhon ka, kag isolate ka, kag hindi ka man makapaswab kung hindi ka madala sa contact tracing Kung you are in doubt, nga daw may close contacts na positive, request sa City Health, no? But kung hindi man lang, isolate yan ng daan ikaw lang niya. Kung trangkaso man lang, agabalo ka nga daw, ay ka man ng blessing niya sa close contact ito. Kito ka OA naman na iya nga wala ka man nagawa sa balay nyo 3 ka bulan, nagtrangkaso kayo mo, duda ka, positive ka, di ba daw katayog naman nakatama. So isolate yung gulingon mga daan. Not because of the possibility nga may COVID ka, but because namin kanyang way may trangkaso sa inyo yung panimalay. So, you have to stay healthy, no? And before ako yung mag-end, ma-remind lang ito anay, i-discuss ko na sa mga OFW bila because ma-resume naman ang flight sa LSI OFW on August 22. Hindi ko sure kung August 21 o 22. Basta ma-complete ang 14 days sa August 21. So, most probably, ma-resume ang flight sa August 22. Ang reason kung nga again hold natin ang repatriation program, clarification ini sa aton yung mga tagpalamati, no? Ang reason kung again hold natin ang aton niya repatriation program sa OFW and LSIs. Because sa OFW, like ako, OFW kaya mo, si Councilor Cindy sa LSI, si Councilor Aying sa APOR, no? Si Councilor Renisito Navero sa quarantine facility. Ang problema ko dito sa OFW is dako sang unsettled ni OWA nga balayran. Kinabayaran nila actually, gina-process nila. Pero siyempre, tungod government sa balakag, dito pa sa national nga OWA, ginakuha ang fund, nagkakadelay ang ilang payment. Pero kabayad sila ang OWA. Kadako sa ilang balance. Ang tendency is, hindi mo bato ng mga hotel.
kung di sila mabayaran. Like for example, ang balance, milyon mo. Hindi, we are not talking about pila lang niya kalipo. Milyon ang way na bayaran. Nga pending pa. Nga gina-process pa. Kasi sometimes, kulang man ang papeles, bisang aton yung mga facility. No? So, pag na-comply na nila ang papeles, gina-process mo na siya sa Manila. Why na may mabaton yung hotel diri sa aton? There was a time, nga aton yung OFW nagtulog sa airport. Hasta alas 4 sang hapon the following day. Because why butangan si OWA? No? Occupied tanan yung mga hotels. Iban masira na. Not because hindi sila magbaton. But because why na sila sang i-ruling Sila ila pa ng pagkaon mo. Why labot sa mga staff ug manpower nila. So we do not want that to happen diri sa Bacolod. Amo na siyang pinaka-reason kung agin ayo naton anay nga may moratorium kita 2 weeks para ma-settle ang tanan niya balayran. Kag pag-open naman liwat sang border naton, may butangan kita sa aton mga OFW. Ang amon binga rules sa OFW, we do not allow any OFW nga magpuli na hindi siya negative. So nga amon diri nga rule ya, ang set naton diri nga rules sa OFW because sa tanan niya mga nagapuli dire, mas dako ang exposure sa OFW sa GWA. May history travel abroad. So mas dako ang mas dako ang possibility nga magpositive sila. That's why kung lagi tayo resulta. Waay sa aton nga lay, waay sa aton nga protocol nga mapulion hindi siya mag-negative. Since nag-start ang aton repatriation. Ti karon kung why na butangan dire, pag sige ta pa ang flight every day. Atin din sinaton is papulion naton sila just like sa iban naton nga sistema. What a choice mo? Puli lang diretso dito ka na sa balay nyo. What will happen? Amo na reason kung ano gayo kita moratorium because some would not understand. Ngambas lang nagsira lang ang border nyo ya. Paano kami diyan mga OFW sa Manila ya? Exactly. Nag-coordinate kami gani sa national. Nag-ayo kami to. Nag-coordinate kami nga hold anay. Buot silingon, pag-approve pa lang sa national IATF nga i-hold ang flight, aware na sila ya dito ya nga may mas landed yung mga Bacolod noon. Supposed to be nagbutang na sa to help desk gani ya. Kay kisa ginamangkot niya dito anong mahimo nyo diya counselor ya kay kamo man in charge. Maano kami di sa Bacolod. Malupad kami dito sa Manila. Isa-isaw naman to pangitang OFW. Hindi. Nag-coordinate na kami ya. Nagatag na kami daan niya information sila ahead of time. So, and even before pa siya matabo, ining moratorium, before kita nag-repatriate OFW, it is the responsibility of OWA and National IATF ang aton mga OFW nga stranded dito sa bilog ng Pilipinas. How come subungan isla mag-shoulder? Now, amo nang na-explain to again. But, on August 22, ma-resume ang aton yung flight. Kay tungod 14 days lang man to ang aton ginhatag, no? Nga ang aton gin-request ng moratorium in-approve sa aton national. Pag-abot ninyo diri, rest assured nga may meeting kami actually sa Tuesday. Ayon ta naman si OWA nga i-prepare tanan niya facility para pag-abot sa OFW naton ready naman kita. Sa tanan niyo OFW nga rin na diri subong negative na nakapuli na. Congratulations and God bless inyo nga tanan. And for as long as ari ang pandemic, bato kita. No? For as long as why pa cure, tubangon ta ni siya. Hindi tayo mag-surrender ya. No? Why naman ta choice eh. So, stay healthy, no? And basagid, matigid balita. Mas nami nga taas ang aton awareness. It is only through knowledge, no, nga mabatuan na natin ini siya nga sistema. It is only through obedience, no, nga mabatuan natin ini siya nga sistema. Through observing protocol and through paying respect sa aton niya pareho. Kaya kung wala ka mask, wala ka shield, wala ka social distancing, gusto ka daya, wala ka pagkita respeto sa pareho mo. Gina-expose mo sila sa possibility nga base ikaw ay positive kaya ginlatnan mo sila. So, it is just a matter of respect. If it's time to go home because may curfew, puli. Observe social distancing. Kung waay man lang necessary, gano'n lang pagtipon-tipon, hindi lang paghimua. No? Kag most importantly, ang atong personal ng hygiene, halungan tagid. Madamong salamat. Kita liwat next Sunday. Mga aksyon dito sa atong programa Istorya Espesyal. O pwede po sa inyo kubos kalagat yung si Hal Israeli Sing Salanga. Stay healthy, stay alive. Hambal ko permi sa inyo. Na-witness nato na pagsulod sa virus, siguraduha nga buhi ka man pagkadula sang virus. God bless. Simbagid, enjoy your bonding with your family. Happy Sunday. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentar